Сахасирин кылгасайын гарджан Сергей Сирахан арахын комуян каханар биге тыйсайыл кабдыгар барыта тюрдан бес отонна хүнэй үнэрэ биллер. Ойур сыгын нығыларын департаменты бігерге петнен отыйын сүрбэхіз күніттен сугуну хому юкан үлэмите. Айылға бир манылақ бұяңа сугун Сахасирин соғыру өттігар қота үнэр сихили Тамара Игнатьева репортағығар. Чолан Нерингри районыгар сугун өлгөмнік үнер. Бу үнеи уга кайлах сирке үрдүге балтарай метриатиер, отоно бөдөң болар. Сугун капрыхы соқ үнеелер ақсандыргар кирсер. Олгынан сүрінен кайыр дүгер онны бұйрыгар, сиктақтыға күн көрір аға сирдергер сөбілен үнер. Оты егер ағыран баран атыржағайын ұстата ситер миннеер. Надежда Ивановна Нерингрига оғылыругар бүліттен келесілдер. Сирахын қомуер бұл жақтақ кеме кенеда мүлчітіп бата. Ағаяқ час егер сұғыннатым, сұғыннары башы бөдім баға ебет. Оны күмайы енден башы маңна күп көрәбет. Оны үйірім сүрдәқ, тоға дедақына сеннер бір күн астарын білімнәтік. Сугуну арастан астыққа сөп. Отонын сибейхайды сир самай тухалағынан биллер. Күхіңіға тұңырдыққа отонын тухата ұғарабат, сугунтан барыыння джем ұтақарағын ұңыруққа сөп. Оттон сугуннақ бұрдығаға қаханда олыс меннегес болар. Сугун әлбәғін әмтейлеғ бітеминнағынан тухалақ вишісті олағынан адырар. Отон әрі бол баққа себердеға ме әмтеға биллер. Қырадығы түхәрер, түмнийіну таруқ суғар. Қаңа сақыртағымын намтатар, олата дебеттағы дөнірға әме тұғылақ. Себеддәуін орғытан істәққа кейе ия сымныр. Ану тұран сұғын рағы ұтару оқсуғар отын бұғытынан білдер, кені кейе организмігар рақ клеккалара салғы сайдаларын, өскілерін тоқтатар. Илгелех сирахын бағалағыры барты көйін құмойбад, оның сүгінні жон ұрынаққа аян солын артығар олырын қамағатық атылылар. Нерінгері ұрайынығар сүгін сыйната келетін ехін 2-мүхөк биохын сол көбі ехінен қалбаңныр. Сақахирин кейін көратығар аяннан тейдіғаны бұ әмтеғы отын білен тұрар сыйната өрдіүр. Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерінгері.